Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayati rajulun min ummati, akan datang seorang lelaki dari umatku, adarru min iblis, dia lebih mudarat, lebih berbahaya daripada iblis. Ismuhu Muhammad bin Idris, namanya Muhammad bin Idris, lebih berbahaya daripada iblis. Yang dia maksud Muhammad bin Idris itu Imam Syafi'i. Kata dia lebih bahaya daripada iblis. Yang membuat hadis itu orang yang fanatik kepada mazhab Hanafi. Jadi dari dulu persaingan antar mazhab ini membuat hadis palsu sudah ada. Alhamdulillahirabbil alamin. Datang seorang ulama yang dia bermimpi pada suatu malam, dia ziarah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimpi itu dia dibagi satu kipas yang menghalau lalat. Halau lalat. Selepas itu dia tengok takwil mimpi, rupanya makna menghalau lalat itu membersihkan Islam dari hadis palsu. Yang bermimpi itu lelaki namanya Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari. Dialah Imam Al-Bukhari. Bukhari bukan nama orang. Bukhari maknanya orang Bukhara. Bukhari orang Bukhara. Makki orang Makkah. Madani orang Madinah. Brunei orang Brunei. Burnawi orang Brunei. Burmawi orang Burma. Jadi Bukhari bukan nama orang. Bukhari maknanya orang Bukhara, Uzbekistan. Nama dia Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah. Bardizbah datuk dia yang kelima yang masuk Islam, mu'allaf. Jadi dia bukan orang Arab, dia orang Persia. Jadi kalau ada orang mengatakan saya ini tidak hafal hadis Ustaz sebab saya bukan orang Arab, maka Imam Bukhari bukan orang Arab dan Imam Tirmizi pun bukan Arab. Yang meriwayatkan hadis tentang sembahyang subuh macam haji umrah ini adalah Imam At-Tirmizi. Tirmizi orang Termez, Uzbekistan, Afghanistan. Dari Uzbekistan ke Afghanistan ini di sempadan ini ada kampung kecil namanya Termez. Tirmizi orang Termez juga. Jadi Allah Ta'ala ingin angkat darjah orang-orang yang bukan Arab dengan datangnya Islam. Menyusun kaedah bahasa Arab, nahu, grammar bahasa Arab ini adalah Imam Sibawai. Dan Sibawai juga Arab. Nah, jadi Allah SWT muliakan sesiapapun sahaja. Dan tafsir yang paling panjang 24 juzuk, tafsir Imam Ibnu Jarir Abu Ja'far At-Tabari. Tabari juga bukan dari Tabrustan, juga bukan. Nah, ini menunjukkan la farqa bainal arabi wal ajam. Tiada beza antara Arab wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza putih. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab, dan Adam daripada tanah. Siapa yang paling mulia? Inna akramakum inda paling mulia atqakum, orang yang paling takut Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang membuat anak-anak kita walaupun dia belajar di Kahira, belajar di Maghribi, belajar di Sudan, dia tidak merasa rendah. Tetap dia di samping kiri ada orang Arab, di ada Afrika, dia tetap merasa diri dia sebab Islam sudah mengangkat darjah dia. Saya dulu masa duduk asrama ini terbagi dua. Asrama yang sebelah kiri orang-orang putih, orang daripada Uzbekistan. Yang sebelah kanan dari Afrika, Burkina Faso, dari Nigeria. Nah, itu. Saya bersama dengan orang Afrika. Sebab duduk di tengah mereka saya merasa putih. 2 tahun saya sekamar dengan ada dari Afrika.
Nah, itu. Dan orang hitam ni lebih lembut hatinya, lebih ramah, lebih. Mungkin begitulah dulu Bilal bin Rabah itu. Maka kata Nabi SAW, sami'tu dafana alaika baina yadayya fil jannah. Wahai Bilal, saya mendengar suara selipar engkau di dalam surga. Kalau Nabi mengatakan, wahai Abu Bakar, saya mendengar suara selipar engkau dalam surga, suara kasut engkau dalam surga. Iyalah Abu Bakar Quraisy, Abu Bakar putih, Abu Bakar mertua dia. Wahai Sayyidina Ali, aku dengar suara selipar engkau di surga. Iyalah Sayyidina Ali, anak Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, Sayyidina Ali Quraisy. Tapi yang kata Nabi seliparnya masuk surga ni Bilal. Bilal ini kampung dia Nubia. Ini Mesir, ini Sudan. Antara Mesir dengan Sudan ini ada kampung kecil di sempadan tu namanya Nubi. Orang Nubia, itulah dia Bilal. Afrika di bawah Sudan, di bawah Mesir, Sudan. Di Nubia ini warna kulit manusia dua saja, hitam dan hitam sekali. Dia dimuliakan Allah bukan kerana warna kulit, dimuliakan Allah kerana amal. Apa amal engkau wahai Bilal? Saya dengar suara selipar engkau di surga. Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas wudu. Itulah dia usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Ini membantah orang-orang yang mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Dia mensyaratkan mesti dibuat Nabi. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Kalaulah kaedah ini yang dipakai, Nabi memanggil Bilal. Bilal, saya dengar suara selipar engkau di surga. Apa yang kau buat? Kata Bilal, saya selepas wudhu saya sembahyang 2 rakaat. Itu tidak pernah dibuat Nabi. Kalau Nabi pakai kaedah ini, kata Nabi, saya mendengar selipar engkau dalam neraka. Karena saya tak pernah membuat dan kamu membuat. Nabi memuji Bilal padahal Nabi tak pernah membuat. Solat sunat wudhu tak pernah dibuat Nabi SAW. Tapi Nabi memperakui perbuatan Bilal. Itu namanya sunnah takririyah. Ustaz Abdul Somad, engkau salah istimbat. Itu yang dibuat Bilal itu bukan bid'ah. Itu namanya sunnah takririyah. Dia menjadi sunnah takririyah selepas Nabi bagi tahu. Sebelum Nabi bagi tahu, apa namanya? Bid'ah. Bid'ah apa namanya? Bid'ah hasanah. Disitulah nampak kecerdasan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lah yang menyelamatkan sahabat Nabi, para ulama daripada tuduhan bid'ah. Kenapa? Karena mereka mengatakan semua bid'ah dalalah. Kata Imam Syafi'i, tidak. Fama wafaqas sunnah, kalau dia bersesuaian dengan sunnah, fa bid'atu huda, maka dia adalah bid'ah huda, yang istilah lainnya adalah bid'ah hasanah. Mudah-mudahan kita semua mengikut sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tajuk kita subuh yang mulia ini, institusi keluarga, tanggung jawab suami, istri dan anak-anak bagi melahirkan keluarga sakinah mawaddah. Ada 5 kewajiban suami. Kalau wajib bagi suami, maknanya hak istri. Kalau tidak ditunaikan, dosa besar. Yang pertama, membagi makan. Berapa makan perempuan keluarga tak sama antara makan orang Brunei dengan orang Riau di kampung saya Sumatera, tak sama. Itu maka dalam Islam tidak ada disebutkan bagilah istrimu makan 5 dinar, tak ada. Tak ada disebutkan angka. Yang disebutkan wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Ma'ruf diambil dari urf. Urf maknanya tradisi tempatan yang berbeza. Jadi kalau di tempat saya 3 juta rupiah, kemudian di Brunei secara amnya semuanya, tidak tengok yang paling kaya dan paling susah, yang mu'tadil, yang pertengahannya misalkan 5.500 ringgit, maka yang dipakai adalah standar yang ada berlaku pada setiap negeri. Itu makna urf.
Maka dasar hukum Islam ada 10. Quran, hadis, ijma', qiyas, syar'u man qablana, sadduz zara'i, qaulus sahabi, istihsan, istishab, urf. Urf ini menjadi dasar dalam Islam. Salah satunya adalah tentang berapa lelaki mesti memberi kepada perempuan. Kalaulah Nabi dulu mengatakan, bagilah perempuan itu 5 dinar. 1 keping dinar sekarang itu 4,25 gram emas. Sekeping. Jadi kalau 5 keping, sekeping dinar dulu dengan sekeping dinar sekarang sama. Kebetulan di museum di Kaherah ada ditemukan dinar zaman Nabi, maka ditimbang. Dinar itu beratnya 4,25 gram emas 22 karat. Nah, jadi sama antara yang dulu dengan sekarang. Nabi tak ada sebutkan berapa. Kenapa? Karena di berbagai daerah berbeza antara keperluan seorang perempuan. Maka kita bagilah sesuai dengan kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi kalau di Brunei Darussalam rata-ratanya 500 ringgit, ada seorang lelaki membagi istrinya 200, maka istrinya boleh mengambil diam-diam. Mencuri ini namanya Ustaz Somad? Tidak mencuri. Mana dalilnya? Dalilnya ketika Nabi sedang duduk di Bukit Sofa, datang seorang perempuan. Kata perempuan ini, inna Aba Sufyan rajulun syahih. Abu Sufyan itu lelaki yang syahih. Syahih bakhil. Tapi bakhil bukan syahih. Bahasa Arab ini kaya sekali. Ada bakhil, ada syahih. Apa beza bakhil dengan syahih? Bezanya begini. Misalkan kita bertiga pergi musafir. Kita bertiga musafir. Tiba sembahyang zuhur, lepas tu kita pun singgah di tempat makan, restoran. Bila kita makan, selepas kita makan, masa nak membayar, lalu kita panggil, puan tolong ke sini. Berapa semua? Semuanya 75 ringgit. Lalu saya keluarkan 25. Ini 25 ringgit saya saja. Yang 2 ni bayar masing-masing. Itu namanya bakhil. Bakhil tu maknanya duit dia hanya untuk dia saja, dia tak mau bagi untuk orang lain. Itu namanya bakhil. Ada satu lagi. Yang satu ni, bila dah lepas makan nak membayar, dia kata saya sakit perut pula, saya nak ke belakang. Itu namanya syahih. Syahih itu jangankan dia nak bayar orang lain, membayar diri dia pun dia tak mau. Itu syahih namanya. Dalam bahasa Melayu tidak ada. Dalam bahasa Melayu dua-dua ini disebut pelit dan pelit sekali. Bakhil dan bakhil sekali. Maka bahasa Arab itu sangat kaya. Kalau dia setakat makan duit dia, tak nak bagi pada orang lain, bakhil. Kalau duit dia pun tidak mau dia makan, nak makan duit orang, syahih. Tapi istilah ni jangan guna orang lain. Itu guna ke diri kita. Sebab banyak orang sesudah mengaji, dia cuba, lepas sembahyang ni, kita nak cuba kawan saya ni bakhil ke syahih. Jadi kata perempuan ini, inna Aba Sufyan rajulun syahih. Abu Sufyan ni syahih. Jadi kalau begitu Abu Sufyan ni lebih parah daripada bakhil. Syahih. Bolehkah saya ambil duit dia nak bagi makan saya dan anak-anak? Kata Nabi, ambillah. Itulah dalil lelaki yang syahih duitnya boleh diambil diam-diam. Tapi tak boleh lebih dari standard kita. Saya menyampaikan ini berani sebab saya tengok tak ada perempuan. Kalau ada perempuan. Oh, ada di belakang. Apa boleh buat? Tak boleh ditarik balik cakap yang dah keluar. Maknanya puan-puan bolehlah ambil. Tapi lebih daripada yang urf, yang lebih daripada keperluan orang di Brunei, itu saya tak tanggung jawab di hadapan Allah SWT. Nanti bila ditanya di akhirat, kenapa awak ambil lebih?
Kata Ustaz Abu Somad, boleh. Tidak, saya tak ada cakap. Yang lebih tak boleh. Hanya sebatas terhad kepada keperluan saja. Maka menjadi lelaki. Islam ini agama yang tidak adil. Lidzakari mithlu hazzil unsayain. Lelaki dapat 2 kali bagian perempuan. Kata orang, Islam tak adil. Kalau dia faham Islam secara am, disitulah keadilan Islam. Islam bagi lelaki 2 kali bahagian harta warisan, bukan kerana Islam tak adil, kerana tanggung jawab lelaki lebih. Siapa yang menanggung mahar? Lelaki. Siapa yang menjaga ibu bapa bagi makan, minum, pakaian, tempat tinggal? Lelaki. Siapa yang menanggung nafkah istri dan anak? Lelaki. Jadi lelaki dibagi lebih bukan kerana Islam merendahkan perempuan, tapi kerana tanggung jawab lelaki sangat besar. Ini mesti kita jelaskan ke anak perempuan kita, dan kita jelaskan juga kepada anak lelaki kita. Kamu sebagai lelaki, kamu ada tanggung jawab. Sebab sekarang banyak lelaki yang tak siap jadi lelaki. Kamu siap jadi lelaki? Saya perempuan aja. Nauzubillah, nauzubillah. Allah selamatkan anak-anak kita dari LGBT ini. Masa bagi tazkirah di Malaysia, ada orang tanya, Ustaz, kenapa LGBT? Kata dia. Kata saya, ya memang udah begitulah bunyinya. Kenapa tak LGBT kunna? Kalau menulis di FB, Instagram, jangan tulis 4 huruf itu. Dia akan kena ban. Maka supaya mengalihkannya, boleh pakai L68T atau boleh pakai lain. Tapi rupanya pakai, dia maksud dia nak guna tu LGBT kunna. Dhamir ujung tu dia ganti. Elok juga supaya tidak kena ban. Ini tasrif dalam bahasa Arab. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala membagi kewajiban kepada lelaki, maka lelaki dibagi harta lebih. Sebab seorang lelaki, kalau dia ada harta lebih, dia berwibawa, bahu dia naik ke atas. Tapi kalau dia tak ada duit, dia susah. Jadi kalau nampak ada bahu orang naik ke atas, itu ada duit. Bila tak ada duit, perempuan pun tak hormat kepada dia. Kalau perempuan duitnya lebih banyak daripada lelaki, maka katakan kepada suamimu, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Memang keretaku lebih mahal, memang duit saya lebih banyak, tapi engkau adalah imamku. Nampaknya banyak yang sebab perempuan kalau dia merasa lebih, laki-laki ni duit dia sedikit, dia merasa hilang kepercayaan diri. Maka perempuan mesti fahami ini. Wahai suamiku, semua gaji yang ada padaku ini, jangankan gaji ini, nyawa aku berikan. Satu-satunya kesalahanku dalam hidup adalah mencintaimu. Maka kalau orang sudah cinta, semua dia berikan. Lelaki ini perlu dihormati, dimuliakan. Maka dikatakan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Begitu juga seorang lelaki kalau dia punya anak gadis, dia tengok ada lelaki muda belia yang baik akhlaknya, idza ja'akum man tardawna dinahu. Kalau kamu tengok ada lelaki yang elok agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, fazawwijuhu, nikahkan dia. Maka jangan kau tanya berapa hartanya, kau katakan kepada dia, saya memilih kamu sebab saya tengok kamu sudah layak untuk menjadi imam bagi anak dan cucu saya. Begitulah mestinya. Lelaki melihat perempuan 4, perempuan melihat laki-laki 2. Maka sebagai seorang wali, saya punya anak perempuan. Saya tak ada anak perempuan. Misalkan saya ada anak perempuan.
Maka yang saya tengok dari lelaki itu dua saja, tak banyak-banyak. Yang pertama, din, agama. Yang kedua, khuluq, akhlak. Kenapa Nabi SAW bagi pada dua? Sebab ada orang yang beragama baik, sembayangnya tak tinggal, tahajudnya tak tinggal, tapi cakapnya kasar, tak baik. Tapi ada pula orang yang cakapnya lembut, baik, tapi tak sembayang. Ini pun tak baik. Maka yang ditengok daripada lelaki itu dua, dinahu, agamanya, wa khuluqahu, akhlaknya. Maka kalau dah baik agamanya, baik akhlaknya, nikahkanlah dia. Beza dengan menengok perempuan. Kalau perempuan yang ditengok itu 4. Yang pertama, limaliha, hartanya. Yang kedua, walihasabiha, keturunannya, nasabnya. Yang ketiga, wali jamaliha, kerana cantiknya. Yang keempat, wali diniha, kerana agamanya. Fazfar bidzatid din, pandanglah dia kerana agamanya. Taribat yadaka, selamatlah engkau. Ustaz Abdul Somad, ya, saya mahasiswa, pelajar, student Ustaz dulu. Oh ya. Saya dah kerja Ustaz. Alhamdulillah. Saya belum berbini. Na'udzubillah. Kata Ustaz dulu, kalau nak cari isteri, pertama tengok maliha, hartanya, wali hasabiha, nasabnya, wali jamaliha, cantiknya, wala diniha, kena agamanya. Bolehkah Ustaz carikan untuk saya yang ada 4-4-nya? Kata saya, kalau ada yang ada 4-4-nya, untuk apa saya kasih ke kamu? Jangan mencari perempuan yang sempurna. Kalau mencari kawan yang tak bercacat, seumur hidup tak berkawan. Mencari perempuan yang sempurna, seumur hidup bersendirian. Menikah itu bukan mencari kesempurnaan. Menikah itu menutupi kekurangan. Maka sebelum menikah yang dipandang orang adalah kesempurnaan. Lebih tinggi, lebih putih, lebih cantik. Tapi selepas menikah, apa kata pepatah? Hijau rumput di rumah, lebih hijau rumput jiran tetangga. Sebab apa lebih hijau rumput jiran tetangga? Sebab dia pakai rumput sintetik, rumput plastik. Nah, memanglah sekarang perempuan semua plastik. Hidung plastik, dagu plastik. Operasi plastik. Nauzubillah. Jadi itu yang pertama, bagi makan. Makan dulu, bukan skincare. Makan. Yang kedua, pakaian. Adakah sekarang lelaki yang tidak membagi pakaian kepada perempuan? Ada. Alhamdulillah di Brunei Darussalam, bila pesawat terbang dah landing, kita menengok semua perempuan lengkap berpakaian dari ujung rambut hingga ujung kaki. Berbeza dengan tempat lain. Ada yang kain belum selesai dijahit udah dipakai. Ada yang tinggi 170 cm cuma dapat kain 100 saja. Alhamdulillah, dijaga Allah nikmat mata. Betul-betul Darussalam, dar rumah, salam keselamatan. Selamat biji mata, selamat telinga, selamat fikiran, selamat hati. Maka bagilah istri pakaian yang sesuai kemampuan. Bajunya baju kurung. Ustaz Abdul Somad, ya, baju Melayu tu yang perempuan apa namanya? Baju kurung. Apa arti baju kurung itu Ustaz? Saya nak jawab tak tahu, tak sedap pula. Kita dah diangkat profesor oleh UNISA. Baju kurung tu apa Ustaz? Sebab dia mengurung aurat. Oh, kami baru tahu sekarang Ustaz. Saya pun baru dapat tadi. Sebab dia mengurung aurat, tak nampak bentuknya, tidak tipis. Itulah baju Melayu, baju kurung. Kami di tempat kami Melayu di Riau, kalau baju perempuan disebut baju kurung. Kalau baju lelaki teluk belanga. Atau nama lainnya gunting Cina. Jadi dulu masa saya kecil, kalau mak pergi tempat tukang jahit, cuba buatkan gunting Cina untuk sembahyang raya. Lama-lama saya pikir, setelah besar ni, kenapa gunting Cina? Saya tengok-tengok, memanglah
bila kita tonton film kungfu macam itu kan. Oh, itu maksud. Pakaian dia menutup. Kalau dia dah pakai lelaki, pantang nampak bentuk lekuk badan. Lelaki pun tak boleh nampak lekuk badan. Itu maka ada songket. Dan pakai songket pun ada cara khas orang Melayu. Kalau dia sudah beristri sampai ke lutut. Kalau masih lajang di atas lutut. Maka puan kalau nak pergi walimah, suami di atas lutut, hati-hatilah. Allah Subhanahu wa taala, ini urf, ini tak ada dalam Quran. Jadi kita tak boleh nanti nampak ada orang sudah beristri dia pakai songket di atas lutut, lalu kita tanya, "Kamu sudah beristri atau belum?" "Sudah." "Kenapa songket ini di atas lutut?" Ini menurut Melayu, saya menengok dalam Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Mana ada dalam Quran? Ini tak diatur dalam sunnah. Makanya kita belajar usul fiqh. Dasar daripada fiqh hukum Islam tidak hanya Quran dan sunnah tapi juga urf. Al-adatu muhakkamatun, adat istiadat yang tidak bercanggah dengan Islam boleh dijadikan dasar hukum. Maka berilah pakaian. Islam tidak ada mengatur pakaiannya warna hitam, tak ada. Pakaiannya mesti, tak ada. Pakaian apapun yang menutup aurat boleh dipakai. Kenapa tempat kita orang Melayu pakai baju Melayu? Kerana adat kita sejalan dengan agama. Adakah adat yang tak sejalan dengan agama? Ada. Nanti kalau saya sebutkan tersinggung, sakit hati. Saya tak nak sakitkan hati orang. Banyak adat yang pakaiannya kalau dia pakai bercanggah dengan agama. Tapi adat Melayu kita, pakaian lelaki tak bercanggah dengan agama, elok, pakai sembahyang Jumat, dan pakaian perempuan pun bersesuaian dengan agama. Maka ada kalimah di tempat saya, adat bersendikan syarak, syarak bersendikan kitabullah. Adat ini mesti mengikut kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selepas bagi yang kedua pakaian, yang ketiga bagi rumah, tempat sesuai dengan kemampuan. Sebab lelaki tak boleh dibebankan lebih. Nak makan lebih, nak pakaian lebih, nak tempat rumah yang lebih. Maka lelaki, menurut survei hari ini, lelaki lebih cepat mati daripada perempuan. Sebab apa? Sebab tuntutan yang terlampau banyak. Ingin makan lebih mahal, pakaian lebih elok, tempat rumah yang lebih mewah. Akhirnya kerana terlampau banyak tuntutan, detak jantungnya tak kuat lagi. Akhirnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu bukan cakap saya. Ada seorang profesor, dia director sebuah hospital, dia cakap ke saya. Dia tanya ke saya, "Ustaz Somad, lebih kuat lelaki ke atau perempuan?" Kata saya, lelaki. Sebab lelaki adalah imam, lelaki pemimpin di rumah. Ini Ustadz jawab dari aspek agama. Tapi dari kami, survei dunia medik, kesehatan, lelaki lebih cepat meninggal dunia daripada perempuan, kata dia. Kenapa? Karena terlampau banyak tekanan. Di office, tekanan daripada atasan. Di jalan, tekanan lagi, ditangkap polis. Di rumah ditekan istri, akhirnya mati syahid. Nah, yang saya cakapkan ini tidak ada di Brunei Darussalam. Ini di kampung halaman saya. Di sini semuanya lelaki panjang umur, sehat walafiat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ini yang ketiga. Maka tempat rumah yang sesuai. Yang keempat adalah pendidikan. Lelaki, cuba kita tanya diri kita masing-masing. Saya bukan ustadz yang suka mempermalukan suami di depan orang banyak. Bila awak last sekali ajak bini tahajud malam? Itu mempermalukan lelaki. Tak perlu dijawab dengan lisan, cukup dengan perbuatan. Cuba ingat-ingat wahai suami, bila last sekali menjagakan istri untuk bangun malam? Rahimallahu mara'an, Allah merahmati lelaki aiqaza ahlahu, yang membangunkan, menjagakan istrinya malam. Dia ambil air, dia percikkan ke wajahnya.
Wake up my darling. Itu kalau baru honeymoon. Kalau dah 20 tahun, jaga nak subuh dah. Bila last kali? Lalu kita pun sembahyang malam, sembahyang tahajud. Usolli sunnatat tahajud rakaataini imaman. Disitulah lelaki menjadi imam. Tapi ustaz, kata puan perempuan, lelaki saya tiap malam sembahyang tahajud, dari takbir sampai salam tak berbunyi. Tahajud itu kan sama macam sembahyang isya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau puan punya suami, dari masa selepas nikah sampai sekarang dia imam tak berbunyi, bersyukurlah pada Allah. Nanti lama-lama berbunyi juga itu. Dia sedang cuba-cuba. Mungkin dia dah mula, dia baru sampai pada bab takbir saja dulu. Dia dah mahu jadi imam tu dah alhamdulillah. Lelaki lain tak sembahyang. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, suami saya selepas dengar tazkirah Ustaz di YouTube, dia sekarang dah sembahyang. Sembahyang apa puan? Sembahyang Jumat. Lelaki dia mesti menjadi imam, tapi sembahyang tahajud. Kalau sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, lelaki sembahyang di masjid. Lelaki yang soleh sembahyangnya di masjid. Lelaki yang solat di rumah itu namanya lelaki solihah, sebab dia sembahyang di rumah. Masalah sah dan tak sah, sembahyang sah, tapi afdal baik. Maka kalau kita di Saudi sedang umrah, bila kita sedang belanja, beli apakah celak ke tasbih, bila dah dengar azan, itu semua dihalau. Ya, salli. Haji. Kenapa? Sebab menurut mazhab Hambali, syukran, jazakumullah khairan. Menurut mazhab Hambali, wajib solat berjamaah ke masjid Hambali. Mazhab Syafi'i, sunnat muakkad. Alhamdulillah saya mazhab Syafi'i. Kalau tidak Hambali ini berat. Berkurban menurut mazhab Hanafi wajib. Menurut mazhab Syafi'i sunnat muakkad. Jadi dalam beberapa hal mazhab Syafi'i ini ringan. Dalam masalah sembahyang, wali nikah dalam mazhab Syafi'i mesti wali. Tapi dalam mazhab Hanafi maka perempuan boleh mewalikan dirinya. Jadi memang dalam beberapa hal boleh. Itu maka kita tak boleh pindah-pindah mazhab. Kenapa? Nanti jatuh pada perbuatan tatabbu' rukhas. Ambil yang ringan-ringannya saja. Lompat sini. Namanya mazhab tupai. Nampak pokok kelapa elok, lompat sini. Awak tadi waktu sembahyang saya tengok dah salaman dengan istri, lepas tu awak sembahyang saja. Awak tak wuduk ke? Tidak batal menurut mazhab Hanafi. Kenapa kita mesti mazhab Syafi'i yang berat itu? Dah Hanafi. Tapi bila malam awak dah sembahyang witir? Tidak. Witir dalam mazhab Hanafi wajib. Mazhab Syafi'i tak wajib. Memang dalam beberapa perkara Hanafi memang ringan, tapi dalam beberapa perkara berat. Maka yang paling elok adalah istiqamah dalam mazhab Syafi'i. Maka saya dimaklumkan first time pertama kali sampai di Brunei Darussalam, Ustaz Abdul Somad mesti sampaikan 3 di Brunei Darussalam. Dalam bidang akidah, akidahnya Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun hayat, sama, basar, kalam. Dalam bidang fiqahnya kita memakai mazhab Syafi'i. Dalam bidang tasawufnya, tasawuf kita adalah sunni, Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin. Memang begitulah yang diajarkan kami di Al-Azhar, Kahirah, Mesir. Al-Azhar itu, man huwal azhari? Kata Syekh Ali Jum'ah, man huwal azhari? Siapa Azhari itu? Azhari itu akidahnya Asy'ari atau Maturidi, dan kita Asy'ari.
Fiqhnya bermazhab, dan kita mazhab Syafi'i, dan tasawufnya adalah tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Tapi tak semua pelajar-pelajar kita bila register di fakulti syariah itu selepas nama rubai, nama mesti sebutkan 4, nama ayah, nama kita, nama ayah, nama datuk, nama, kalau saya yang keempat ni Unyang. Nah, maka saya sebutkan 4. Abdul Somad bin Bakhtiar bin Yahya bin Ahmad Shah. Jadi 4. Mazhab, nak pilih mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Tapi ada kawan saya satu dari Jawa Timur, dia pilih mazhab Hanafi. Saya tanya, awak kenapa ambil mazhab Hanafi? Kita ni mazhab Syafi'i. Saya di pondok pesantren dah khatam mazhab Syafi'i, kata dia. Saya nak tahu pula apa Hanafi. Oh iya pula. Apa alasan awak lain pilih Hanafi? Saya tengok Hanafi kitabnya tipis-tipis. Ada dia sekarang, nama tak boleh sebut, dia ustaz juga. Kalau dia tonton ni pasti dia senyum-senyum. Nah, jadi bagi lelaki 4, bagi makan, bagi pakaian, bagi tempat tinggal rumah, bagi pendidikan. Pernahkah kita mengajar istri kita mengaji? Hanya di sini ha. Alhamdulillahi, ra-nya tafkhim, Rabbil alamin. Ustaz Abdul Somad ni jangan hanya pandai bercakap saja. Ustaz pernah ke mengajar istri Ustaz mengaji? Saya kalau dia jadi makmum selalu ayat salah, karena dia hafal Quran. Jadi selalu kalau sembahyang saya cepat-cepat pergi ke masjid supaya saya tak jadi imam. Selalu ayat yang biasa pun hilang sebab kita rasa dia hafal, jangan salah, ni betul salah rupanya. Jadi kalau boleh nanti sebelum menikah, kalau adik-adik yang muda-muda hafazannya 5 juz, cari yang 4 juz, yang di bawah kita sikit, supaya kita percaya diri jadi imam. Ini pengalaman saya lah. Untuk yang ini sebelum di-upload tolong edit supaya dia tak tonton. Kalau tidak nanti dia tahu patut ayat kau selalu salah, kata dia. Nah, kita mengajar ini kalau tak mampu. Saya bukan ustaz, saya bukan cikgu macam saya nak ajar istri saya. Kata Syekh Yusuf Al-Qardawi, itulah sebab kenapa perempuan boleh ke masjid. Salah satu alasannya kenapa perempuan boleh ke masjid, sebab lelaki tak pandai mengajar istri, maka dia bawa istri ke masjid supaya belajar agama. Alhamdulillah, subuh ni saya dapat maklumat banyak perempuan yang datang solat subuh. Perempuan lebih baik sembayang dalam rumah, lebih baik sembayang dalam bilik, lebih baik sembayang dalam tempat yang sempit. Betul. Tapi ada hadis satu lagi. Apa kata Nabi? La tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan datang ke masjid. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam ini banyak ikhtilaf sebab kita tidak memakai sunnah, mari kita kembali kepada sunnah. Dalam sunnah tak ada ikhtilaf. Ini ikhtilaf dalam sunnah. Sunnah pun ada ikhtilaf. Satu hadis mengatakan solat perempuan lebih baik dalam bilik, dalam rumah. Satu hadis mengatakan jangan larang perempuan ke masjid. Ini ikhtilaf. Maka ulama menulis kitab, judul tajuknya Mukhtaliful Hadis, Ikhtilaful Hadis. Hadis itu pun ada bercanggah. Apakah hadis salah? Hadis tak salah. Ulama menjelaskan makna perempuan lebih baik solat dalam rumah, lebih baik solat dalam bilik. Maknanya kalau terjadi fitnah di Palestin sekarang, Allah menolong Palestin insyaallah. Di Palestin sekarang perempuan tak boleh solat ke masjid, sebab kalau dia solat ke masjid dia akan diganggu oleh tentera Israel laknatullah alaih. Tak boleh. Tapi di Brunei Darussalam, salam, aman, damai, maka perempuan boleh ke masjid. Ada di luar sana tentera Israel? Tak ada. Maka perempuan ke masjid elok. Itu maka bila kita tegak menghadap ke kiblat di Raudah, sebelah kiri itu ada 3 pintu.
Babul Baqi sebab dia mengarah ke Baqi. Babu Jibril sebab malaikat Jibril selalunya masuk dari pintu itu. Babun Nisa, ada pintu perempuan. Babun Nisa itu bukan pintu yang baru. Babun Nisa dah ada semasa zaman dulu. Pada masa Umar bin Khattab, lelaki yang masuk dari Babun Nisa dia kena sebat. Sebab dia ikhtilat, tak boleh masuk. Saya setiap masuk, nak masuk Raudhah, masuk dari Babun Nisa. Kalau zaman Umar dah kena sebat kita ni, masuk dari pintu ini. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tak ada? Tak mungkin. Maknanya memang ada pintu Babun Nisa. Perempuan zaman Nabi bila dia keluar dari masjid menutup dirinya bimurutihinna, sampai kami tak mengenal siapa dia. Dia memang perempuan tapi kami tak kenal nama dia siapa. Sebab apa? Menutup dirinya. Itu maka perempuan kita bawa ke masjid tapi menutup diri, menutup aurat supaya tidak menjadi fitnah. Elok masjid kita ni, perempuannya jauh. Bila jamaah tak banyak, perempuan di mana softnya? Di belakang. Sama. Sebab di beberapa masjid saya tengok soft lelaki, kemudian perempuan di belakang. Dan satir hijabnya tak tinggi. Yang elok tu tak nampak. Kalaupun nampak juga hijabnya tinggi ke atas. Ini ada hijab tu yang rendah saja. Sehingga yang belakang ni, makmum di belakang yang muda-muda belia ni, lain bunyi aminnya. Sebab ada anak gadis juga di belakang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin gitu. Rosak. Maka sop lelaki yang paling elok sop yang di depan. Sop perempuan yang paling elok sop yang di belakang. Kenapa begitu? Sebab sop yang lelaki paling elok di hadapan, sebab dia sop yang paling jauh dari perempuan. Sop perempuan yang paling elok di belakang sebab apa? Sebab dia sop yang paling jauh daripada lelaki. Begitu Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian suami sudah, sekarang istri. Istri yang elok itu 4. Tunggu, salah saya. Bukan istri yang elok itu 4. Istri yang elok itu sifatnya 4. Tolong jangan dipotong. Saya takut ini video dipotong, diupload di TikTok, nanti semua attack saya. Sifatnya 4. Yang pertama, idza ra'aitaha sarratka. Kalau engkau tengok dia, hati engkau senang. Maka berusahalah perempuan menyenangkan hati suami. Perempuan berpakaian bersolek untuk suami di rumah. Sekarang perempuan bersolek untuk suami orang. Bila dia nak pergi walimah, nak pergi kenduri, nak pergi macam bidadari turun dari surga. Tapi di rumah suami pun membaca ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Padahal dalam hadis idza ra'aitaha sarratka, kalau engkau tengok dia menyenangkan hatimu. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya senang betul menengok dia. Siapa? Istri kawan saya. Nauzubillah. Dosa di antara dosa paling besar, antuzani engkau nauzubillah melakukan perbuatan maksiat kepada istri sahabatmu, jiranmu. Nauzubillah. Maka kita jaga ini dengan sebaiknya, karena ini ajaran Islam. Alhamu al-maut, kata Nabi. Ipar itu adalah kematian. Kenapa ipar itu kematian? Sebab nauzubillah, kalau dengan orang lain boleh kita nikahi, tapi kalau ipar, putuslah persaudaraan kita. Maka kata Nabi, alhamu al-maut. Ini tentang bagaimana perempuan bersolek. La tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan bersolek-solek jahiliyah. Biasa-biasa saja. Perempuan cantik bukan kerana lipstiknya, bukan karena make upnya, tapi kerana cahaya tahajud malamnya, kerana wuduknya. Awak ni nampaknya cantik lah, pakai make up apa?
Saya ni tak ada guna make up, saya ni pakai wudu. Oh, Masya Allah. Jadi awak sangka semua ni tayamum kami ni? Semua kena wudu. Nah, idza ra'aitaha sarratka, kalau engkau tengok senang hatimu. Yang kedua, idza amartaha ata'atska, kalau engkau perintahkan dia, dia taat, patuh dan taat. Tapi ini masalah yang kedua ini. Beberapa perempuan komplain ke saya, Ustaz Abdul Somad, betulkah lelaki perempuan itu mesti taat kepada suami? Kata saya, ya, sebab Nabi mengatakan idza amartaha ata'atka. Tapi dia perintahkan saya begini, Ustaz, saya suami kamu, kamu istri saya, maka surga kamu di bawah tapak kaki saya, maka semua surat tanah dan surat kereta guna nama saya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk kalau menyebabkan maksiat kepada Allah. Jadi dalam Islam, kalau dah menikah, bukan maknanya harta istri punya suami. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Suami dapat setengah harta istri kalau tak ada anak. Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u. Kalau istri melahirkan anak, suami dapat 1/4. Apa maknanya? Kalau menikah, suami punya harta, istri pun punya harta. Bukan harta suami, harta istri menjadi punya suami. Apa beza duit suami dengan duit istri? Sama-sama bekerja, sama-sama di office. Apa beza gaji suami dengan istri? Bezanya, di dalam duit suami ada hak istri namanya nafkah. Tapi di dalam gaji istri tak ada hak suami. Saya tahu perempuan yang di sana tersenyum. Di dalam gaji suami ada hak istri namanya nafkah. Tapi di dalam gaji istri, kalau dia dapat 10.000, 20.000, maka itu bulat, tidak kurang sama sekali. Maka istri boleh berzakat kepada suami. Tapi suami tak boleh berzakat kepada istri. Tak boleh suami berkata, istriku, ini 1.000 ringgit belanja kita dan zakat saya sekali. Tak boleh. Tapi seorang istri berkata, wahai suamiku, aku tengok engkau ni masuk dalam asnaf fakir miskin. Aku bagi zakat kepada engkau. Boleh. Sebab apa? Sebab suami wajib memberi nafkah, sedangkan istri tak wajib memberi nafkah. Tidak wajib memberi nafkah, maka orang yang tidak boleh kita bagi zakat itu adalah orang yang wajib kita nafkahi. Tak boleh berzakat kepada anak, tak boleh berzakat ke istri, tak boleh berzakat ke ayah, tak boleh berzakat ke ibu. Sebab ayah ibu kalau susah, dia wajib kita nafkahi. Begitulah ajaran Islam yang rahmatan lil alamin. Idza ghibta anha, yang ketiga, kalau engkau pergi meninggalkan dia, pergi musafir, hafizat amwalaka wa auladaka, dijaganya hartamu, dijaganya anakmu, dijaganya harga dirinya, dia tidak berkhianat. Kalau dapat perempuan macam ini, maka kata Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi Muhammad SAW, kamu tak usah punya banyak-banyak, punya yang 3 saja cukup. Yang pertama, qalban syakira, hati yang selalu bersyukur. Yang kedua, lisanan dzakira, lisan yang selalu berzikir. Yang ketiga, zaujatan salihah, istri yang salihah, tu'inu ala imanihi, yang menolong iman kita. Sebab kita ni tak boleh bersendirian. Mudah-mudahan yang belum ada istri disegerakan Allah dapat jodoh, insyaallah. Amin. Saya tengok yang sebut amin yang sudah beristri. Maksud yang sudah beristri sebut amin itu maksudnya untuk anak-anak kita. Ini saya bagi tahu sebab nanti bila balik istri bertanya, tadi saya tengok di kamera Ustaz Salman tu awak sebut amin. Kenapa amin? Untuk anak kita. Saya ingin menyelamatkan saudara-saudara saya. Nah, kata Nabi SAW, kalau sudah punya ini, yang 3, hati bersyukur, lisan berzikir, istri solehah, kitalah pemilik dunia beserta isinya. Yang keempat,
dia senang ditengok, dipandang, taat patuh pada perintah suami, dan dia pula menjaga harta dan anak kita kalau kita pergi, lalu kemudian selalu mengingatkan kita, al-mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saya ni Ustaz Abdul Somad bila pergi ke mana-mana, dia selalu video call, dia selalu tanya, awak sedang di mana, pergi ke mana, kain yang saya bagi ada dipakai atau tidak, baju pergi, sembahyang subuh di mana. Kalau dapat istri macam itu bukan istri, itu adalah bidadari surga yang dikirim Allah Subhanahu wa taala. Nanti bila tuan balik ke rumah, sampaikan kepada dia, engkau adalah bidadari surgaku. Kata dia, mana mungkin saya bidadari, saya gemuk. Engkau bidadari yang diturunkan Allah dekat restoran. Perempuan itu selalu mengingat kata-kata yang kita ucapkan. Maka pilihlah kata yang berkesan. Kalau katanya biasa-biasa saja, dia tak ingat. Maka cuba tengok Nabi Muhammad SAW. Nabi, dia tidak kata panggil ya zaujati. Itu saya zaujati biasa. Nabi tak panggil ya Aisyah. Itu biasa. Tapi Nabi pilih kata yang luar biasa. Ya Humaira. Kenapa dia pilih ya Humaira? Wahai engkau yang kulitnya putih, kena cahaya matahari kemerah-merahan. Oh, bolehkah saya panggil istri saya ya Humaira, Ustaz? Boleh. Balik dari sini panggil ya Humaira, mana teh tarik? Tapi dia tak putih tak Ustaz, tak apa-apa, menyenangkan hati orang. Idkhalus surur, menyenangkan hati adalah pahala. Jangan terlampau jujur, ya Hajar Aswad. Menyenangkan hati. Boleh bohong dalam 3 perkara. Yang pertama, buka dalam kitab Riyadhus Shalihin, Imam Muhyiddin Zakaria Abu Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Yang pertama, mendamaikan orang yang sedang bertikai berkelahi. Si A dengan si B berkelahi. Dia datang ke rumah saya. Ustaz Somad, tadi saya tengok si A datang ke rumah Ustaz. Iya. Ada dia menceritakan tentang aib-aib saya. Satu aib pun tak ada. Maksudnya satu tak ada, 100 ada. Sebab kalau saya katakan dia tadi menceritakan, saya namam, la yadkhulul jannata namam, tak masuk surga orang yang membawa-bawa cakap si B tentang si A disampaikan, maka berkelahi orang. Kita boleh tidak jujur dalam masalah untuk mendamaikan, islahu dzatil bain namanya. Yang kedua, berperang. Na'udzubillah, kita berperang, datang tentera musuh. Ada Abdul Somad di sini. Maka Tuan jawab, di sini tidak ada Abdul Somad. Maksudnya Abdul Somad ada di dalam. Di sini tak ada Abdul Somad. Yang ketiga, kepada istri. Balik Tuan dari Yogyakarta membeli Jakarta batik. Sampai di Brunei Bandar Seri Begawan, ini batik abang belikan dari Jakarta. Masya Allah, batik ini seumur hidup saya belum pernah menengok batik. Maksudnya belum pernah menengok batik seburuk ini. Maka pada saat itu dia sedang, bukan bohong, dia sedang membahagiakan. Tengok dalam kitab Riyadhus Shalihin. Ya, tapi untuk perkara-perkara yang lain jangan bohong. Sebab ada lagu yang mesti pandai membohong, itu tak boleh. Tadi kita mulakan pukul 5.20, sekarang dah pukul 6. Saya di mana-mana bagi tazkirah 60 minit sesuai yang tertulis di botol, 600 ml. Itu yang saya sampaikan. Masuk sudah waktu syuruk. Nama waktunya syuruk, kita solat sunat isyraq. Dan punca daripada keluarga ini adalah sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah, tadi ayatnya dibacakan, sakanal lailu. Dalam doa tadi imam kita mendoa,
sakanal lailu, malam yang tenang. Kalaulah rumah itu tempat makan, apa beza rumah dengan restoran? Kalau rumah hanya tempat tidur, apa beda rumah dengan hotel? Rumah adalah tempat kita mendapatkan ketenangan. Baiti jannati, bidadarinya adalah istri dan anak-anak. Yang kedua, mawaddah warahmah. Mawaddah itu fisik, sedangkan rahmah itu batin di dalam. Kalau kita tengok ada datuk, datin berjalan bersama, maka sesungguhnya itulah dia rahmah. Sedangkan mawaddah, apa kata orang Melayu memuji mawaddah? Fisik. Rambutnya bak mayang terurai, alisnya bak semut beriring, bibir bak delima merekah, pipi bak pauh dilayang. Tapi begitu ganti musim, hari berubah macam bunga. Bunga itu kuntum mekar, wangi harum semerbak, menguning dan layu. Satu-satunya bunga yang tak layu adalah bunga plastik. Maka sekarang semua nak jadi plastik. Insya Allah kalau kita jaga ini, mudah-mudahan keluarga kita semuanya sakinah mawaddah warahmah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin.